खुलुमका joto Tripura hastani lukurokno Lokhi Pujani hambai tei ama mailuma jotoni nogno khungono jotono don sampot tubui phaitung jotoni nogno khungono moneimung tongthangmung jotoni nogno khungono tubui phaitung ama malima ama ma Lokhi joto chini hasteni Tripura sarokni nok nukhungo tei jotoni nog nukhungo chabaya nungbaya chini Tripura sarok je dukho kosto je tongmani amani thane ang diayo jotoni nog nukhono ama Lokhi jotoni nog nukhono phaitung chini Tripura sarok masaya manuyang tongmani jotoni nog nukhungono phaioi chini Tripura sarok ok subungoi chai manthung jotoni nog nukhono rang puisa ofok kori khai tongthung musuk chini Tripura sa birman man tongmani no ama malima tei ama Lokhi chini nog nukhungo shanti boyar tu phaitung tei Lokhi Pujani ang jotoni kaisa message rio siklarong thani siklarok chini thinangni bobishot o siklarok norok o Lokhi Pujani jorao norok samai tangdi je jongno hamya manini kobol mano jongno rokha khaitung tei chini cherarok bobishot chini Tripura sa cherarok je hamya manui bai kobol tongmano ang ama Lokhi thani ang dianai joto Tripura sa cherarok o manai hamya kobol manui hoite jongno mukti thung hnoi tei o Lokhi Pujan jorao chini cherarok bosaboti rok jara mal khung chaloknai aste kai chalokdi tei susto kai chalokdi naithok kai chalokdi karon life জীবন যদি waisa thangkakai যদি yak baikhakai yakung baikhakai mo জীবন borani no kaisa kolongkong tongo tei songsar bo baithango nijini songsar baithango o ning যদি কোনো accident go যদি thangkakai moni pore boma bohani joton mokol ne mukti yormani no sara জীবন tongthango aban bagui no siklarong thang message norok kaham kai malkhung chalokdi naithok kai malkhung chalokdi bodro kai malkhung chalokdi abani bagui no norong kaham kai tongdi norok susto tongdi জীবন tebo kaham khaidi chini Tripura saron te mukhang sungdi hinai ang nong koyo hambai।